Tapumoy makamaile kuovanongo kihebake kohi kule olayone ene tatangi he hala salote hala buwa hala obaveve yonosa topola taane tukunga o ekudalave talange kihe kolokakala mohavine toli iutulifuka ketuya hao sisi pungani deo mikihe matangi tonga namateunga kinuku alofa okaososo etaulanga elupe paute hive hiva ekutote tawele kia kita kakefua keta eva pie pia kimui vonua kihe otusia uluka ulupe koe moonia hekoi funga nia evikia ketuko vetungingile tahakaya veipolinisia tahakaya veipolinisia talange kihe kolokakala mohavine toli iutulifuka ketuya hao sisi fungani ua deo mikihe matangi tonga namateunga kinuku alofa okaososo etaulanga okaososo etaulanga. In my house, there's a picture on the wall. Rastafari sits up on his throne. In my house, there's a picture on the wall. Rastafari sits up on his throne. He sits upon his seat of justice with red, gold, and green wrapped around him. Oh yeah, he sits upon his seat of judgment, defending the poor and the weak and the fatherless. In my house, there's a picture on the wall. Rastafari sits up on his throne. In my house, there's a picture on the wall. Rastafari sits up on his throne. The ruler's own nation upon the earth. Oh yeah, the roots of David lights up this world. Oh yeah, his eyes as red as fire. My picture ain't no liar, because the whole world see I know Rasta live forevermore. In my house, there's a picture on the wall.
Rastafari sits upon his throne. In my house, there's a picture on the wall. Rastafari sits upon his throne. Ross section. The ruleth all nation upon the earth. Oh yeah, the roots of David lights up this world. Oh yeah, his eyes as red as fire. My picture ain't no liar, because the whole world see I know Rasta live forevermore. In my house, there's a picture on the wall. Rastafari sits upon his throne. In my house, there's a picture on the wall. Rastafari sits upon his throne. Rasta live, Rasta live, Rasta live, Rasta live forevermore. Rasta live, Rasta live, Rasta live forevermore. Rasta live, Rasta live, Rasta live forevermore. Rasta live, Rasta live, Rasta live forevermore.
sino moimisi si kakala na evili que utableva kita liti isa ete con azueli fica uaki no fogo eni na kusani pepakale kesi aqui é ofana é feluteni Isa ete con azueli fica uaki no fogo eni na kusani pepakale kesi aqui é ofana é feluteni Si o sinona go hapalanite ulo kite fotu hevava kaheitai tetatalite kape Go see your
From Zion's Ivory Coast. We're ready, ready to ride. I'm saying Coco, Coco, it's Coco-de ride. Coco, Coco, it's Coco-de Rasta. Coco, Coco now, Coco-de ride. Coco, Coco, it's Coco-de Rasta. Somebody is working out the sound system. The sound system. Say cha-cha rhythm. Cha-cha rhythm. We're moving through space and time. Brother Tumpy ain't got nothing. He's beating down the bass line. So why don't you get on board the Zion Express? I'm saying Coco, Coco, it's Coco-de ride. Coco, Coco, it's Coco-de Rasta. Coco, Coco now, Coco-de ride. Coco, Coco, it's Coco-de Rasta. Ross section. Rockin' now, we're gonna rock you. In the night, in the day, we got to rock your soul. We're positively moving up, oh, within our time. No matter what you say or do, just bound to rock you down. That's why I'm singing Coco, Coco, it's Coco-de ride. Coco, Coco, it's Coco-de Rasta. Rasta my Coco, Coco now, Coco-de ride. Coco, Coco, it's Coco-de Rasta. Rockin' now, we're gonna rock you. In the night, in the day, we're about to rock your soul. We're positively moving up, both in our time. No matter what you say or do, just about to rock you down. That's why I'm singing Coco, Coco, it's Coco-de ride. Coco, Coco, it's Coco-de Rasta. Rasta live, Coco, Coco now, it's Coco-de ride. Coco, Coco, it's Coco-de Rasta. Coco, Coco now, Coco-de ride. Coco, Coco, it's Coco-de Rasta.
mani mani e hala e kotali e va. Fana fana e a famino ano ngasi palatoa. Ia ko e na livi e fila siliva. Ui si otole i fahina. He kakalata puta e weia. Lanu e malata si o fafanga fatu e langita u kakapa. Hei lala moe hundio umutangata. O kama hei kawe kakala tangi tangi e sia le tafa. Pipi tangi kasi o tosi si whakavaha mapa. Manongi e kakala kosi o tonu si whai fia moe hei lala. Le fia leo hata hawaku a whanga. Tui si o tole i whahina. He kakalata puta e weia. Lanu e malata si o whawhanga whatu e langita u kakapa. Hei lala moe hunio umutangata. Whangai lupe le vai la ahe vahe hala tauwha. Whakamani mani he hala peko tali e va. Whana whana e a whamino ano ngasi o latoa. Io he koe na nivi e fila siliva. Ui si o tole i whahina. He kakalata puta e weia. Lanu e malata si o whawhanga whatu e langita u kakapa. Hei lala moe hunio umutangata. It's not working. Oh. Take it, come, take it all away. Break a heart with the light of day. Drown your love on a distant bay, so lonely. See the ships heading for the rocks. See the time melting over the clock. There's a light shadows over the rocks that saves me. It saves me. That's why I wander and follow La Vida's song on the night wind that takes me just where I want. That's all I want. La Vida's song. Mr. Pete, if you close your eyes, every night was a new disguise, and I live with a new surprise. Surrender. Feel it all with a willing heart. Every stop is a place to start. If you know how to play the part with feeling, I play with feeling. That's why I wander and follow La Vida's song on the night wind that takes me just where I want. That's all I want. La Vida's song.
side. That's why I wander and follow la vida song on the night wind that takes me just where I want. That's all I want, la vida. That's why I wander and follow la vida song on the night wind that takes me just where I want. That's all I want, la vida song. Ko e hiwa wha ose ne a te kau tā mea, ka tau tok hoko lewa ke tau polo kalama, mo ka take o mateu teu mai kia mo ngai whasi. O kui kai ke tapu e whakapale ki he band, o ke ongo ke mawhana he fo hiwa koe nipa ke mea mai ko whakapale.
Kata mo toi pasipasi I mai mo ai 4XL. I he whakameite ko nau whakahoko I he hoatani. Ange ko ia ne lau ki ai whai whekau pelikani ane nai pe he whoke palestini. Ko ngā weni ko ngā we volunteer. Pau tau whakamalo ki he 4XL I he tuku mai nau taimi aho malo lo ko ini he ahoni ke nau mai o tahanga I whasi. Ke tau fie ai. Pea ke whakailonga I ai aho ai koristituk Beulah ko ni ai Australia ni I he ahoni. Ko le peke uhu whanga ngai whakatapu ko osa no whakahoko atu mei moan, ka ata mo oku ke whakahoko atu ai ki polo kalama ko ia ki he hoatani. Oku au whietuku e whenga Māria ko ni ka taki ke acknowledge and pay my respects ki traditional custodians ai kere ko ni tau whakatahai I he hoatani, ai ko traditional owners ko Darwell. I'd like to pay my respects to the Darwell traditional owners and acknowledge elders past and present and acknowledge that this land was never ceded. Today we are gathered here to mark Beulah Day, our Australian chapter. Pe peheni hoko te taupolo kalama, hange koia ho mo wakai mai, o kuia ki fo ikeke ko teu mai he kau whewhine he komiti, pe te tau hoko atu lewa ki he whatongia koia, kai tok hoko atu lewa ki he ngai ai te mi. Nei omi peki I polo kalama me he komiti, ka koutui pe ko mau e ngahi to uia, te tau kickstart tau tolu, pe te tau kamata tau tolu ngahi to u, pe toki hu lewa ai e ngahi ai te mi me ngahi siasi ko osi whakahoko mai, pe he whoki ki he ngahi steiti. Ka he whenga Māria ko ini, ko re atu ka ni ihi kou nau whakahoko whatongia ke ka taki mo lava mai ke whakahoko he taimeni. Nai kore bege u whakamalu atu he tala whakatapu ko osi, ka tau whakamahu inga I mu ae au ae korisko Beulah I hono tau te au mahiwa. Te au wahiwa katak, te au wahiwa. Ko iai o kou, ko re atu ke hiwa ai mai e PFT ki Beulah. Ki ia Beulah, whataha pia mo I keke oi aho. Malo. Ke tau lot. O tua maf. Kai ke mau a rea whi unga. Ke whawhotunga tua ke mau whawdaiba mo whakamalo ki ha Fiona. Ko hui ko e taueni e te au wongful mahiwa. Ai tua e apiako ko Beulah. Whawhidai e mau hingoa. Whawhidai e whakahuafa. Talai ho mau langi. Te mau pore. E whakahuafa ko ke whai. Makatuunga I o ui ki mau tolu. Koe korisi Beulah, koe kia mau wiwi, koe kia mau poto, koe kia mea ia mau mau lima, ke whakalere pe whakahoko ki ai whatongia o whotua e apea ko Beulah. Kai tālunga pe mea Fiona e mau whalalatu, koe o tua whailava mea ai a Fiona. Koe mau tui pa mau whanala ku whaketi e ke ho awhinima.
Si whanau tupu, whanau lolotonga, e korisi ko Beulah. Mauloto hapai atu ki nau tolu ki hawhiona. Iwi moe malo e moe poto whautua. I kau whaiako, moe kau ngāwe ko tō peo e korisi. I whai ho nau whatongia ake o nau lerei taha. Pea tō ki whakalava mai pia me e hawhiona. Whanonga pia ke takimua. Tu ta whaaki pia ke reo. Mako pia nau moui. Ko ha mama i a pongpongi. Ke whakaulai ho maa oni oni. Pia moho whai whakamoui. O tonga mau fua whatongia i api ko Beulah. Koe mau amanaki ia. O te tuku pehe api ko Beulah. O whitai whamalo o gauhi. Mau kau whatahaeni. Mau kau hataula eiki. Mau halotu. Ko istutuku. Mai maheni ko tōpe. Ko more more ke whaitaha pekina ki nau tolu. Mo polokala mau kau whatahe a koe. Taki mua ka mau mui atu he toenga mau polokala ma. Ia si supe ko alo. Ka ko mau whamui. Amen. Malo pito ko reat mua kani I ke toko ni mai ke. Pamole mole he kia te ke he. Kai ata e pangai. Sai, o kuiai e ngahi aitemi me ngahi siasi, pe foki ki he ngahi statei, ko e ngahi aitemi pe ko confirm mai, me ngahi statei ko Tasmania, pe mo aitemi ai Lakemba, pe mo Newcastle Church, ka pau kwai ho aitemi o te ke ui atu, me he statei pe ko e ngahi siasi ka tak whakahoko mai. Ne omi pe a lisi, ka na u takai holo pe o whakapapau I pe kuiai nei ha aitemi a ngahi siasi koe ni mo ngahi statei. O mahino mai ko Tasmania pe confirmed ka taki pa mo Lakemba mo Newcastle. Ko iai ka pau te ha aitemi ka tak whakahoko mai. Te tau kamata I he hoataani ka tak whamoremore ka ukoris tutuku pa mo aitemi me halo me he our oldest participants here, me Aisake Mosiu. Nei whakahoko mai pe e talanoa, tau kore at mua ki Aisake Mosiu, ko na aitemi, hoko mai ki ai, aitemi a Lakemba, me he foki Newcastle, pa tau tau kamata lewa ai, ai ngahi tōu. Ai kamata pe me he Beulah for life. Beulah for life, mo kei mo oi pe. Ko iai kore at whamore ki Aisake pe Mosiu, aitemi whapamiri, hoko mai ki ai Lakemba, Newcastle, pe amo e Beulah for life.
Whakamalo Latu Aisaki Motsir. Thank you for kickstarting our program this afternoon. Hoko maiki ai ka taksasi la kemba. Sias la kemba, hoko maiki ai sias nyuka solo. Kamata leva e aitemi ngahi to'u, kamata peme he Beulah for life. Kahili angeni kore kia lensi loti, kene omi he aitemi. Hoko maiki ai la kemba, nyuka solo. Beulah for life. Tasmania, Liweri, Siasipa, Longo Moiloto. Ko ngahi aitemi penia o kuyao. Ka taka pauwaha aitemi te ke ui atu. Pamole mole whakahoko mai. Ko aitemi ko ki fo i hiva pena o pamanaka taimi we whawhanongo ai. Ai te hiva ate suraki mo ua mo i te tau. O sepa toko i fie toenga. Malo. Seini fuataku ko se o tolei. Seini whakamau e o whamaheni e ikai lava ke toe veteki o tonga lutuko e o whamaheni e te siueli pio e malata a me tisi oe mai le e taha sila whakamau e te fuakawa me tapu ke vete pe toe tatala i se isa te fefe nai e te o whakei whai mate aki e o whamooni e ne tupulaki toku aia ke uma te ai.
Malo opito len si lote fameite. Kataki Lakemba mo Newcastle, Moimoi Lakemba mo Lakemba? Iya, okay. Malo opito katak mo paspas mai. Ihe aitemi koin make Lakemba. Hoko mai kia Newcastle, Beulah for life, Tasmania, Liweri, Siasipa, kafa osiak leva longo moi loto. Choosing your battle, pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fold it up, and if you fold it up, time, cause this is time. This time for Beulah. Listen to your life. This is our motto. Your time to shine. Don't wait in line. Y vamos por todo. People were raising. It's time for Thank you very much, girls, for a very creative and fun item. Thank you again, girls. That was a fun and creative way item there. Kataki ko item hoko mai Newcastle. Newcastle, sias Newcastle katako mo taimi eni. Hoko mai ki ai Beulah for life kataki. Kolpeki hufanga e ngai whakatap kotoa pē ku kamata ke ai whihongan. Kai atamu mō te whaka tau kei ato e i whanau oku amnake nau whai ai te moe hokoe. Lawepe mo tuani na e tai mai e ngahi whatangi ngahi maonga lotu, whaanga lotu, ngahi siasi.
Ako e taha peki mautolo e ki kulupu si taha he siasi a fitu I ni sawele. Ako mo ne lau ai malanga na tau panongoa he pongpongin. Ko iko lele ko to apea e ki mai tau whae ko Beulah ko ne whai maktato. Ike ke mau ke awa mau tau ke mau tangut. Ike ke malawa ke mau whakalongolong. Pene o ko ha ki ai te me anga e whanau o mi e hoa koen. Koe whakaha I e mau fia. Mau len mai pe mai ki kukuku. Koe ki koin. E whakaha pe mau. Mana tu melie ki tau whae ko Beulah. E neongo pia ku I kai lah. Au mone tau lea au pe koe mea whakawale hanga ka koe masiwa. Tau pe ki hanga e ki o whai tau pekina. Ke whakatoa ke ngai whatongia. Palestini. Pa mea ko tutuka Beulah. Malo. pito Newcastle. Moto e paspasi I mai mua. Ai te miko na Newcastle ta malim fa fo ofa como fa hoko I he atani malo o pito. Ko tau e tem hoko ta hoko ta leva ki he Beulah for life. Beulah for life ka taki mo hoko mai
Ka hiri ange ai te mea Beautiful Life hoko mai ai te Tasmania, Liweli, Siasipa, Moimoi loto. Ka pau te ke ui hau ai te mi ka tak whakahoko mai. Ka pau waha o ngahi whakamanatu, ka taki o whakahoko mai. Koe hako mea to mea ka papulu koe nahe Beautiful Life. Beautiful life, Eddie! Aturo at pe mo e hawhanga. Tā me mare ko ni e whakahoko pe e ki whakawhawhonga. Pea me he tō wako i wanoa o awhe. Me ai o Beulah e Beautiful Life. Oku i kai ke mau kakato hen. Oku i heni pia mau kau whakawhawhonga. Ke koloa pe ke whakahoko ngau whatungia. Whaampe hoko e ki koini mau ke au mai e ke ngau e korisiro tunga malo. Ke o mai Beulah, o mai Beulah mai na te mo utu.
au pito Beulah for life ai te mali e au pito. Hoko mai kia ka tak Tasmania. Ka tak Tasmania. Hoko mai Tasmania, hoko ki ai a liweli. Ka tak kapakwa ai te mi o loto ke tahe DJ. Ka tak taim lelei pe ke la ke mua o whakahoko ki ai. A hoko ki ai sia sipa. Pe wha ose ak lewa longo mo loto. Palo pita. Kare peke whamalmalo te ngai talwhatapu ko whakini muan. Kai wato hapu hoi loto whakapa apa moni. Kau whakau ka maa kau tanglotu tau i hawhangani. Peke kau tau lekarek. Kau whakataha i kau tonga i tau te au ngfu mahiwa. Oe kako a Beulah. O tu e wai e wahinga ki mo tolu mo e ke. Hai mea ko asya e tata i koni i nga toanga koni. Koe malore mai me Tasmania. Angai ko mea na whai ke lawe ai tokotaha o le tataki tatore a honi. Koe whetu maunofo ai Tasmania koe me family toko wha. Family tonga wha maunofo ai. Pea o koe ke lava mai family toko ua. Koe ongo e kipaka ni na nofo i Tasmania maunofo ata. Ka koe ongo family ne ua o mau lava mai ke mau kau whataha mo tau tolu hono kātonga i aho whakatoloa koe. Koe mau mai whaamiri koe liu mau koristo tuku e ua. Mau koristo tuku ako maalunga tonga pia mau te koristo tuku a Beulah. Ka kono winga ia ko mau as, mau kotua he ahoni o koe ke mau wanga taha pe ka mau wanga ua. Mau wanga ua mau as e to he ahoni. Ke whai ke mau kau whataha mo tolu hono maalari aho whakatoloa koe. Pea mahene mo e whanau i whai hano whawhiawhia i oi aho koni malona. Ole malone and we not tell it all some out to tali bay ole mai ole nai tulangi samo elene wa au mai fa ali ali.
Kata ke hoko toi pe ai ngai whanau whawhiwhia ki motoru. He koe uhinga o kuheni me hana konga Samoa. Pea e hoko toi pe ki he konga honoko. He kakato mai na whai wa mala. O katak pamole e tau hoka tu lewa ka uhi ka whanau koi ni te nau whakafofongai ai liweli o kai kore heni katak sia sipa ke mo hoko mai sia sipa te tau toi foki lewa ki he liweli pe a wha osi aki ai longo mo loto sia sipa kataki mo hoko mai ho toi paspasi i mai mo ai temi koe me Tasmania whakawhiawhia foki ko tau sio ki he whanau, he tau popou i mai ai ngahi tō wako ngahi tō wako kaku ate whakamalo lahi me ki Tasmania, malo mele whawhokawhape ko ke taki mai koe me Tasmania tau hoko atu eni ki sia sipa Whatulo watu mo e hawhanga kata mo ki kulupu vai koe ni Kia ya kafu ya den. Kau rea kau ni kau mei pongi au kai kiri po iri fia. Pe kau hela ia. Kai kehe. Mau siau mai pe kau kulupu. Ok toko ua ngā hoa pe. Ka kau e mea whawhia fia. Nai maa e mau me mi pa fō ane nai. Tau masi tuhake. Urau.
Mokataki, o kuhoko birthday ato masia hot. Moki hivai ma happy birthday ka tau tokoka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Masi. Happy birthday to you. Mama happy? Mau ki kulubu o kai ke ilo o ku kai ka mau pareste o kai ka mau sentari o ku kai ke mau ilo me bahane ku me ko beli Tasmanian mau mi mi anga to kai ke ta i mai hena ha foi fast pe ai mai ke va he ko mau he la ya ke va pe ai me ko na ta ki lama ai me ko na ai ki lama ai ya então fica tudo ia Aku hoko pe e le ko pe gano kamata pe ne ngo ka ke la ya to ko ni na ai pe ku me afa ko ka ni ma fitu ni to pa ka pe ni ma fitu me afa ai ke te ni ma fitu hawa te ni ma fitu ke fa la mo ko le ni pe pite ko ki fo hiwa ko ni ma ba tu ko tala ya ko ho maloto o tau fai me o tau pehe mamu ko ni i tau ngai fong ke ka ko fo hiwa ko ni o ku meche ke ma fo i tu e a ko ni my way o hiwa ko to mai ko ka mata ko my way o hua mai ka Check 1 testing
now the end is near, and so I face the final getting. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I traveled each and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and saw it through without exemption. I blame each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times I sure knew when life hit more than I could cheer. But through it all, when I was down, I ended up and speed it up. I faced it all, and I stood tall and did it my way. Press, I laugh and cry. I had my share of blues, and now, as they subside, I find it all so amusing. The thing I did all that, and they say, not in a shy way. Oh no, no, not me. I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he's not the same things they truly feel, and all the world upon me. The riches I did the blow, I did it my Katak moto e paspasi i mai mua e sia sipa. He ai te mi whaka ofa ko ia. Ka ingata he tau olunga, ko iai mo i ki whame i te kehe malo au pito sia sipa. Kataki ku mau mai liweli, kataki liweli hoko mai. Ka hiri ange liweli, e heo atu lewa ki he tau olunga tāpuni. Ko longa moi loto. Papau o kuiai hao ai temi pe ko hata olunga te ke ui atu katak whakahoko mai. Ka pau kuiaha ngai whakamanatu, whakamole mole, whaka mai ke kau i he polo kalama. Pai kai tau kore atu eni ki he liweli, ke nau hoko mai. Lo tonga tau taitari ke liweli kore atu DJ tā mai mo hawhasi. Salu, salu,
temi ai liweli, ka hiliangi ai teme liweli tau kore atu mua ki he longo moi loto, ki whakaosea ke tau polo kalama i he hoatani. Ke whakahokot ka paupanga he whakamanatu pe koha ai temi tege ke whakahokot, ka taki o lava mai ko ngā ke kau he polo kalama. Upaspasi i mai ai whanau whewhine ko ini mei Tasmania, ai ako ki nau tolu te nau whawhawhongai ai liweli i he hoatani.
Malo au pito liweli waha patu hangi ko sia sipa. Okay, malo au pito liweli tau lunga fafa ofa malo au pito ki tamai ki koe nei Tasmania I he fafafonga mai ai kulupu liweli I he ho atani. Ko e kulupu hoko, ko e kulupu alongo moi loto. Ko whahoko mai ko gai pe ai temi ai sias 4 winds, pa te nau hoko mai lewa I he tunga liweli. Kataki liweli, kataki, longo moi loto, kataki whamore more. Longo moi loto ko mo tai mieni, pa te teo mai ki ai temi ai siasi 4 winds. Ka paukua ha ai temi ha to e siasi te keke ui atu, kataki whamore more whahoko mai. O talamai pelikani ko ai temi a pituila fa ko ngai at pe pelikani malo o si pe longo moi loto 4 winds pe a pituila leva fa ko ngai at pe fai fekau kada kibeka koe to ulomo koe loto koe ono no ai ni ke fit noa pia kuo tau to la age to ko ni be nau motu taha tu pe ka fie ke to pe ka fie ni mo ka tangata lo ko lo to I ho wa ko ni aya ko le he ni ke o he na shiva ko fe a wini ko mo be mipa a me tonga ko ke tiola fono kala o ko ya ke mo mi a mai te ko ha pe da to ke ta fa fie ai anga hito ki lalo ke mo lava mai ki muan ya ko kore he ni ki he DJ ke ne hanga o mai ha tau ki foi fasika ki fra malo isine ka o vai
Malo pito, longo mai loto tau hoko mai ki aitemi e siasi 4 wins. Ba hoko mai leva aitemi e Beulah, malo. Kakaki, koe tai nene mea 4 wins ka koe nang tuhu mai whini mātua, ke rai ka aki foi fas ka tok ai foi aitemi. Kakaki tike, ai mai nau kei lele ke panke, ai ai lewa ki foi fas, ka tok hoko, malo. Sensual, un movimiento sensual, sensual, un movimiento sexy, sexy, un movimiento sexy, sexy. Y aquí se viene azul azul con este baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Para gozar esto es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Y las mujeres lo bailan así, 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 así. Todo el mundo una mano en la cabeza, una mano en la cabeza. ai teme a 4 wins. Ka kau satu. Lau tamai kau ere ta me kau fai fie kau. Ka kau kala pe ke fe MC ke ne ai foi ai teme kon ba 4 wins malo. Lo, pe ai teme whakahauka te hele whakawhisi, ngā koe whisi whokia. Pea me teke ke whahanoa koi, o practice pe me golf ka mole atu. Apologies ahead, malo.
Sai ko tao duanga ao ngao lo numa iko nga eke kuani beauty sweet aloha, you're always on my mind. Stay right beside me. Lay down and hold me tight. Whisper softly, say that you need me. I will always be here for you. So soft and gentle, I love you, my darling, and always will. Malo upito tahu ko main ke item mapit wila o wilo ma mai fai fekau pelikan ke fa ho ko item ko ya ya te tau ko lele ke DJ ke ta ngai fasi ko hi ke fra ma opo he ngo lau paanga tanak paanga ai sambe ko total he ahoni atok fa ho ko atu malo upito. Mau kata ke be mau mai telefon me ke te kafe mau ke tau ma bahta to mi hene kai min pe a hene pe he tau fa no pe na fai fai ku turi tau ton o ki ni che chana ha hene fai tu to ta be ba mai hene te ke ta fa ha ke ta ma ni me no ko ta lu ti che mau ta ko so la hen ko e ai ko i lo i ko tau fa o sin lo ya pea kapau tau whakao sino kuri ai fuke whakawa mo tāpuni ai i he ngahi poro kalama pake te whemau e ke te whoko ma sin te lima noa mo wapi pake whemau hatola nima sin te lima noa peko whemau e ke whakao sia ke tau poro kalama ko yani ko e ko kinis ko ni ke kau tangutu ko e tal ko mo tangutu noa ia ne nai ai turiki ko e
ko tau tok tai men ke tau pe ko ta lu ngai pituila ta ko ta lu ngai pituila ta nu be nya at mo soan o ku fai ko ni ate maki hu tu a tu be ta fa ke ta ha ki pituila o tok fa ho ko ni chei ko ni ma pe ta ko sola pe tu ku mai o ku ke ma o fa nga hi ba ko ta men ko smate okay malo e ku mea ke ta mai ki e fasi ka te airewa mea pe he patara mai MC ki o te uhi vai pe au mea ko tō masi pe mau whamiri ungo fua ke hiwa ke te ungo fua tahe mau tō ke hiwa tapu katoa pe mau hiwa malo ko iai tak tahala ke ni kato paanga ko osie ko ke to e ko ne osie ika to he mau ko ni pe pa ta pe te ni o sta ko ni ko sto mu fo ki ko ta pe pa ai ama na ho Malo au pito Beulah Pelicanian Bidwell Church a fofonga ke ai tem fa fo ko ya malo soana lotonga e fra hoko he pensiloti mo se taita no lau ai paanga ke ahuni ko fie o atu e fra malo lahi ke mo tol ko to pe mo kang mai he tau pol kala mai ahuni fie te fra malo ma ke he ki he to lahi fo ke ka volunteer fe fine na na wo mane fio te ia ai holoni fa au pito te malo au pito fra malo atu ki he band for excel fra me ite ne fra hoko lolotonga mo ma me atokoni pa malo foki ko to kata pe me ko listutuku na ne sponsor e sauni ai ko tau DJ fra malo atu ko heleti he sponsor ko ya pa malo atu ki ta ko to pe ne ngahi me atokoni mai ko hiko tau aho e ha honi te tau tuku lewa whenga maria ko ni ki he DJ ke tā mai mo hangahi fasi kai o lewa ke whahoko e whatongia ai o ngoua uku i he tau kato paanga ka hiri angea ko rea lewa ki he Palestini ia siani havili ka taki ke ha upe whai ho pe whakamalo
Pea ke whakahoko ange mua pea moe se niti ko lava tānaki I he ahoni. Pea ke toki hoko mai ka hataha kau whai whekau ka take lotu tutu mai. Ke whakaose ake tau polo kalama wa atahi. Malo opito. Holo peho mo ilo. Ya holo peho mo mea. E ata mua ki he mutua koe ni ke whakakakato atu e ngahi whatongia o tau he nia he whiawhini. Ka e ki mua ke u to o atu peha whakamalo he hounga lahi. Ko whie mau be ke u whakamalo ma ke he heni ki he koristu tuku koia pea mei Tasmania. O ku hounga ka teki mau tolu ho mo kakau mai me feitu mamao, mo lava mai beha mo whanau, whaka-ofa, whaka-whiawhia i e taha katoa, he whiawhini. Pea ku whakamalo ki hen kia mere. Na kau whakamere he mau kamatae koristu tuku ko ni. Pea oho vare pea ku pulia mere ia. Ka koe ku aula mere ia whakotu mai koristu tuku pea mi Tasmania. Malo atu, kia te kumotolu me ki Tasmania, mo lava mai o tau kau whakataha he whiawhini. O ku whakawhawhanga ia tu pe ai koristu tuku pe mo Beulah ake ki whakakaukau nou pe te ulawe ki ai pe osi le mai ku ki
Lea no ko ni te oanga rewa ke he whai whekau ka perikani e sau ke hau o whai peha tau ki rea whakaos whakaloto la o whakaloto toa pia ni tālai pe e tau lahi e tau ki seniti pia mo tāpua ki e tau seniti koe tahaiwa ono wha ono nima na akuako mai ki maanga ia kia hau ko ia mei whahefa koe ki reka kei si kai ke mausio mau tolu he breakfast he kai pongpongi ka mau mai kon koe o ako i kolo aluang e whanau kon koe a ta mei funa koe whanau an kon koe o ku Hosea koe whanau a kau aho fitu na wange nau tolu ia pe mo e nau ngai konga ma wai mo whangi fo i pani pia koe kore rewa e reka whahe whana e whai he mea koe ni koe kore ke o mai ke ki i uu. Mai ke ki i uu. Koe kore ai reka. Koe kore ai masiva. Koe kau tamalalahia ke nau whaoa pe e nau toluia. Ai konga maa. Pea mono mai koe e pirita mei funa ko hai fua. Ta mai ki na maua koe maa ngai he taimi koe ia. Koe o mai koe ki mei maa. Oho a pe whie kai ia. Koe uu pe o swakangata mai pe mei uu at mo ni maa hufanga whakatapu. Ka koe oho ai whie kai a mo kore ai reka. Kau kore stutuku. Oku pe he tofu pe ai kore mai a Beulah ke tek tau tau. Asleria mai keu ki uu. Tau mai tau tolu o laku noa ia e maa henu ke te fu mahu inga e maa ia. Kamu mana tu pe ki kore ko ia. Koe ki kore pea. Koe kore ai masiva. Koe kore ai reka. Koe ki kore ai ki tuku uta. Mo whamaloa pe te mo tolu o mo lava mai. Ke whamalo pe whakiheni ke tangata heiki asek talanoa. E tok whakakakato atu e perikani ka pau ko ngalo hataha i te au. Ka mo amanaki pe te tau mao ha tau ngau e lelei. Ia ko kore whakamore atu pe. Manung manatu i pe kamata anga ne uloto si. Bea uloto foi. Heu tae palala pe aku ki a te au. Kau toi hoko kon ho e whakaloto lahi ai kau whaife kau pia mo kau koe stutuku kia te au kau toi mau haivi lahi ai ma toi tuku pā koe toi pe e ni hoku ongo whaife kau na ostala mai tena pesete te au e mau hu mai koe pau tau amanaki ki ha tau ngā ue lelei he tau ka hau Beulah strong maka Beulah malo Pilihan? Mogi pas-pas mai ke tau Palestini malo opito ko e tau wha malo ko swaya e Palestini ka ku hounga pe ngau whai he komiti ko roto pe ke whakailonga i pe Palestini tau te fito ke aki nau tolu koe ni whahina talanoa o mareta pawasa ko ana haka whai ko ana amata Ana mata, avua mango, ko rensiloti tukia, kau maa setais. Iho no fataki mai tau ngā ue he tau kun bosi. Mo pas-pas mawah me maki nau tolu koe ni, kau kia tau Palestini, ihe ngā ue lahi koe ni. Whakakoloa ko whai mata tolu, ihe hoku atu koe ni. Koe pore ngā ue ko whai mata tolu koe ni, ko listu tuku. Pau te tau whakatoka ngai. Hei kai ke whakatatau e tau ngā wea tau tolu ki Nusila. Kai ko mea kusai e whakakai ngā, ke he pe tau tolu ia. Oku ngā ue lele ia Nusila ia he ngahi siasi, he koe kau whai whekau kātoa ko he ngahi siasi, ako kātoa e Beulah. Ai Nusila. Pea ko nau tolu ku whai kia tala pōpua ki ko nau siasi. Nā lawe nā mea kia tokon Palestini, koe fo iwa ke he pe siasi mo koristu tuku. Ka ku mahu inga au pito e pou a siasi ke koristu tuku. Me whakawhalala ia kau whai whekau. Ko iai ka pau e maa ki whainga maarie, ko whaampe ke whailonga e ahoni koristu tuku komiti, ai kau hufo ou atu koe ni volunteer koe ni ke koristu tuku. E taki mua ia whai whekau sea koe se aho fitu inu Australia ni, whai whekau Stephen Finn te aupa. Pasi mai ki ai. Pea koe whai whekau ia e komiti. Te uhu atu moau ki ai he Filipe e au, koe tamawhare i au e komiti.
Filipe e au te ki te whikau me koe te Filipe au ke u kau ki ai. Ko ki nau tolu koe ne vorentia mai na kos whanongo ki ai, o si vorentia mai mo wheiloaki fotukawa, ke kau ke komiti, o si vorentia mai mo tui tavuki tui pulotu, ke kau ke komiti, mo paspasi mai, koe kau vorentia ni koe ke komiti, ko na os whanawhana mai koe kau koe, ke kamata bea hoko atu koe ni. Ono whaka katoa, koe peto e rea mai e hiki hoi nasi au me tāwe. Ono whaka katoa, o kou puke whainga maari e koe ni ke whakamalo lahi atu. Kau whiwhine, ka pau e kake mou maafana mou tolu, e kake maafana e kolistu tuku ia. Kau tau reke reka, malo au pito. Pas mawahe mai ke tau kau tau reke reka, e kei whakalangi, o ku whai mai tau kolistu tuku. Smahino bea aisake koe tamai, neongo ku kei tau pīkoi pe, ka ku mamahi ipe, ai kolistu tuku. Pas mawahe mai mai aisake, pea mo e whakalangi e ahoni. Kai ke ngalo e kolistu tuku na ne malanga e aho. Kolistu lotonga na ne malanga e aho. Pai whikau se kope uhila, pas mama se kope. Malo opito se kope. Pe foke DJ, pe ki he kautame a, kona ngalo e tau MC, pas me ke tau MC. Koe whaita e to whamalo, whamui he nai ke ulawe, ke lerei koe ne whaita. Ka pau te museo ke laivi he taimini, o ku ovai he toko ua mano, o ku lotonga viu e tau porokalama koe ni. Pas me ka Paula, weh kaseno vivi, i he... Ko piula toko taha peu tau mau e tonga viso ne tai totongi. Pea ko ene tau mau peni e piula ai tonga viso ne, he hoko atu koe ni malo au pito. Ko tolu mano hi wafe kau viu. Pea ko mou tolu kou kei viu, ka kua ki koe ni ki piula, pea o mai he kai ke kovi, ke tau wahe ai. No whakatoa tu mo ke tau whakamalo mawahe ki a website te aupa i he ngāue no whakangofua e apini ke tau ngāue a ki pas mai ki Makaafa, 7-day Adventist High School i he whakakoloa ki tau tolu aki e api koe ni. Malo opito, ko mou ofa koe he ahoni. O ku whiunga ia mo e paanga e tahamano toluafe fitungi au ua fitu pas katoa mai ki ai i he houa koe ni. Tau whakalangi ipe o tua, i he whakakoloa ku whai maa tau tolu. Pōre whakaospe ke komiti. O tau ngahi whatongia komiti. O ku uhinga hono whiri tau tolu, koe whalala mai a koristu tuku, ke mea te tau whai he toi ngā tuwani. Pea o ku iai ai mea o ku ui he ngā we, koe whe tau hi aki, koe whe whakaapa aki. O ku Palestini pe Palestini, o tokon Palestini pe tokon Palestini, o ku komiti pe komiti. Pea koe tau malawa ko whakafua tau ngahi whatongia, o whakatatau ke he pore ko ia, lere i matangi, ai tau ngawe. Kai ke lahi a mea ia, he tau mataha. Pana ku lawe ke ane nai, o ki motu a whare i pēni. O ku iai whai whekau ai koristu tuku, ko whawhea whekau Steven Fine te aupa, katak whamormore. Mea mai, whai tau lotu tuku, pea koe keresi ai tau. Rotonga mea maa whai whekau Steven Fine, ue maki tamahiwa nai toki mau pea honi. Kai ta e pala hoku ngutu, kau whakawhea ki tamahiwa koe ni, ke mai tau ki fui hivu, ke hiwa whakaosi aki, pe toki mea maa whai whekau whai tau lotu tuku he mini. Pau te ke ita koku whahu eni, mu pas mai koku whahu eni whai tau hiwa. Kai aha se niti pa o mai, Malo, tokoa, ko pelikani whoke oku. Uwhiwhia, e kulawa maki heni pa ko iana si hau o hiki whae i Nusila. Ko te hina, wina tanu whae. Pako whawhita ia. Ko mea kotoa pe i he tutun mila tohe lai mani. Pea ku hui kotoa pe ka te tau tolu whawhoi tui o te tau whaikai i. He ko mai pe i hano taini. Pamalo ke tau ket kon ko se kope. Ko malawa mai mei mataika. Ko e family tamai ia. Ko e hiwa ko e mahewahe te tau tolu ko e favorite ia o
anti ko ni ko ko ade ite a hiwa ko ni malo. Last night I lay sleeping, there came a dream so fair. I stood in old Jerusalem, beside the temple there. I heard the children singing, and ever as they sang, methought the voice of angels from heaven in answering.
Pamaloki he hiva whakakoia, pea ne ospo ke tau polokalama, ko e kau viu ke tau polokalama na e tolumano hiva afi. Pea kou lotonga hiva e tamau i kiko sihi kou whamano ua afi tuku ai viu. Kato e rewa tau polokalama te ke tau hiva, Thomas. Pea whamalo ke te motolu he polokalama, mahuinga. Pea buai pe moe whaka hoko pea me he kautahi pānga o ku tahamano whaafi. Ai mea ofa ku whahoko ko ngā pe ko e tokoni ki he apiako ko Beulah pea ku watu ai whamalo neongo ku o si o atu ngai whamalo kia te kumotolo. Ko e whatongi au tuku mai ke whahatau lotu pea nai tau kamata pe pea moe eiki, tupe ke tau whaosi pea moe eiki i he hoa koin. O toa mafi, ko mau tamai whahewani ai awhion, mau whamalo i he whiohi anga, mau whai i he aho koin, ko e whamanatu pe aho o e apiako, o whaanga, na mau fōu ko tō mai ai whae whita koin, ko kolis Beulah. Mau whamalo i he mea ofa ku omi he kau koristutuku, i he whamiri, i he ngahi sias, ko e mea ofa ki he ngawe ai awhion, pea mau ilo pau e ao ngaini ki he whanau ako, ke teu ia ke hangahi lau maarie, ki he ahoni pea mo itaniti. Whai tāpukina i nao tōna e whai ai whoaki he mau ilo, ko e to'o pe me he ngahi kato kui kai whonu, ka e whawhitai pe ko koe ia e pure ao niu he mama koe ni. Ko koe ia kua au ai siriwa pia moe koula ke whakafoki. Diu ngā lahi ki he ngahi whamiri hano kotoa pe e whilau lau o e ah koe ni. Koe uhi pe koe oho whanonga o ku whai he mau whanonga o whai he mama koe ni. Ke whai tāpukina ki tātou e sihova mo ne tauhi. Ke malama mai e nau o sihova pia ne alo o whalahi ki a te tātou. Ke hiki hake fofonga o sihova pia omi a ene merino pia koe keresio tau eiko si sukalaisi. O whai o tua koe tamai, whiohi lau mare maani o ni. No whai iho mo o whanei a te mautoluni, o na hiri ke whai pia ta ngata. Amen.